كهمتون طليار بهتي بتون طليار بلي أستوتشوي ونيلن بلالر أولر كردوك عدد لا تقا إتي سرطوي أزياتسكي انغروب ليليالر إيريستر أراستر إيريس أراهن هالبه أولر تون بلدان بهي تيستم نبتغر أولغ آيا غيا طليار بيت أوتوتان تقا كرين بلين تيوين مونيان أولر بود أنو تهنان أولغ سابس سانا كلبت بهيه бу алтта хеттеглан рат тугар хаңарды агламмыт үрәтәммит бияга кыстырыбыт бияга җебек килеребит темит а туг үнәй бе хомындыбут көрүңнәрен хачы дүкүнәләр би көрүңмит ди а лилейник а жолты лилейник арагас лилейник әбетер кырсанда яна тыллар һәм бу багалакта ага һәм олардан буллагына әлбәк пай сордыламмыт арас тохтан бацаттардан үнәне үрәтер тәрәтләрдән хакастаныламмыт атланламмыт аваданиске садка үнәрәбит аны олар бүтән дә көрәммит агаяк сылынан кең айгага да харык битен улгар әлләк бит. Се битек җик сылай отучы җитендә отучы арас көрүн биге бу тестым нывдын тулион сәпүнен сәптетендә отучы ирис агонтан такка сорт азиатская лилиялар онна билинге турукка 15 сорт лилейнеге тургутуны артыбыт онтан таһанан төрдөнтан такка сорт бу ханга үрәтиңге ханга калбиттере бардым бу биге көрөлөрө бут кё хакраннеңү нахакрага бай дярас биле биге круг бир эңнөрү көрө үрөм деп булак бута манна ки ярас эңү көрөн септи вай бу сарданы да ачык ди онтан биле тугадай биге манна мене анал тухтах келебит, учебниктах келебит, онна үсі удобрение бир көрінге де қаду, мәне кәпсерім болы. Тек арадык болана тухтар агротехникаларын кыратык доктор лили үнәләр битен хырдатан баран бу манны көйөк бүтсәп тәдәк кана бихинге үнәләр битен үнәләр битегәр бихинге бастык условия бит бастык ылар бит биле бихи кыгын бутын тулы юк так булыкта тол дисем разостойки талап итсәп кантанлар бутын мәккәдән биле бит барда аны вертелдән киңәйгә гатаккан турар литературага булык касып ондан кайндак үннәләре кайндак сирнге үннәләре инде бу бихинге каракаралан Дойда қанан батсағыт условияты атын, оның бір терген-терген айы бардақы условиялары мен атын болыр. Оны кемехара бора тойын бор болар, кемехара кәлләққа біле. Бес чагында хирегер жет ухайын бе бербек болақтарына барды бес болар, жырлас кумақ болар. Оны болданын біле, мен хүбәләбет хүбәләрім хорақ доқтарынға деген бір үләбеттір. Оны болағына нәрәтәбен борғытын тупсарын, борғытын хергетін оңарың ден. Оны бұ саңа әм технология ден, японская технология, Теруа Хига ден, японская жапон профессора үлеләбет абданната отуттан такка хыл бу маны үлеләбет бит хага херигар бу препараттар бу арас препараттар да келбиттер ырап бит
هب أول جنام برام بو ولا خنك تاني بكة ولا خنك ولا بكة هنجر هب أنا بو تكنولوجيا أم تكنولوجيا هرنان التقى أيلغا بير بتنان أيلغا أنغر بتونا ألونو چونك هاتان إز بريرودنة زملة ديلي ديان أتلر أرغانيشسكا زملة ديلي سهرختر لينيوي سات ديان أتلر هذا تقنن بلي ألونو ولخانك بورو كبكين تربكين ديان هب البخ أنو من خيمي عند أول بهك ودبرين عند بلوين نرك يندر أولر بريباراتر دوت تبكين أو هذا بلي أيلها خايتك بير بتنان ألونك نص باتش ألونان بلي تختو هاتين ينر هاتين هب أنو والله بو توخ أراس توخ دكتور بلي بريباراتر دكتور هب رختور والله أنا بلم بولان بلي أبغس دخترمی یه نرمی آراز، 200 میلیلیتر داغ کیلان آرد داغ کیلی لخت وارد هم، اون تام بو چپچکی یه هنر چپچکی ولی با ولادی وستوک آردن، اطلاع نقل بدم ولادی وستوکا، ام پریمورسکی سنتر دیان بیلره آنال چپونر بو تو دلتلرگت دان چپونرگت بغلی دخترنر кепсетеннер договордаганнар бәйләре препараттарын үннәрен бүген технологиялы үннәреннәр бие хагылалар бу менә бие россел кос центр бүтәгәр атыга бар ылыккаһын аны кайтак өлеләтә бит инде мен дә ылыбыт тагын куттыбыт тагын өлеләр дим бу батак һе аны кара каралан бастыга гылгар улаханлык һирин мәртәк буллагына результатын бу бүген атанып баккан бие болганы кайтак көрәбез һәм результат бүтән Эп үксүн болдана бу маны мен токкуту таатыбын огоро тагыр юнелер бер аха да аха хеп онду таатыбыт хем онду таханан бу токтарга мен тухандык кайын эл бахыллах юнелер кератив юнелер кадар такканы эсе бу маны технология сүрүн сыйлан ден били сыз оппутун Beli yoni kuyuru, garını elbepek olur baratın görünce yaptın da karmak neyinden? Hep beli fışka vallahına el elbeta, elbeta elbeta ne bihin cadına görünmüş. Baba teminde biyolojikçe bu ayılga bir bit preparatlarının, varustu preparatlarının emtirki yapıp soğuladım bihin gözü doğru güçte kimyanı. Doğ doğ bitinden de. Olihin bu teknolojinin tohana tarihi bihigi сыз оппутун эрдеттен сохоңорок таакпыт биле эрел бакка сиэме кагып бакка эп үеннер бүтүн көйүттер бүтүн уже эрдеттен көрөн дөдөк кана иммунитетте түспүт тоң биле тохара оордута тийбет тохара ону күнөлөрүн кан бастыкынан ыры түхэр бастыкынан үн көйүр түхэр олиген биле иммунитетин бир көрүндөк таакпытсеп иммунитет барыта бийинги сирбетигер бор бутугар кайнда көрөн бүтүгөр олонна айтыр. Олиген олон түкөй бүтүн тупсарары бүт үнэ бүтүн иммунитетин багыр көтөрө бүт бийинги мен тоттук таакпыт. Бу технология тогонан кепсир боллак бүтүнэн бу олог кихин дробетгер бор тута хоқ боростой тохтар бактериялар дрожжи актиномицеты бардын тохтуп деп жанжабыт бу маны бийинги хөпкө үннеремит хөпкө Доктаммыт, ага, аны көрөк тәкпет. Ола бетер холобра же хайката, жана хачы үлебекни көрөр, аны үнөр ян бардан, кини тох бар болдун кичик боругар үнөр силиттен көрөн нада улади, аны ха бия ха бу мандык тираж бахане. Да, тәлбәх бачатнан тагыстын да. Тирахан улаханны тохтату токолас патагым, алгынан барам препарат бар. Интерес бар булдыгына тутатына ул токкала не востока да аны кастанлык кыйын булу. Сеп. Тете күрдү ки хет хөй багарар ди, кастаны ки хибери оңрун септи, сыданы биге студия дигер күтебит келәрен. Аха, мандан хаз же хевекки сезона келега. Ди. Аха, мактал келди ки тигер билген биге кылгас токтол кайтан Кәсіп бит. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз туғалағы білек қайт. Бұрапқын біл тұтыз туған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз туғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз алтурник ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрір бүтігер. Әңірабыт. Онтан әйге бері есірді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұғы тұрқтақ бол.
Жәппер күн әйгеға. Жекер ген күні. Олық қорыты көрілер, интересті. Сылас, істің сығына қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек өйтөбет доғыттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тағарыны көрігі. Күндікөрән сөрбит беге беребетен салгы ытабыт билеген эки сылчытар бөмөлендер бин көңүлән ол курдук бияха Сахая Яковлева Сахар Республикатын культуратын тойгуна аны теңем Аял Федоров эми Сахар Республикатын культуратын тойгуна кинлер бу Олонко театрын ихинен үрелдир эрели народный үнкү ансамблын артисттера үнкүттере болалар. Төкүнүнен. Төкүнүнен. Хая билеген Олонко декадата Ди, он на хиге, хиге бахам эльбах программага ду стор проекта ду фитер болох тахат. Он он тан халиха. Да у тебе кунен, сакам херин алох тахтарн бо хатини бивес кунгер, аналла олонко дикада тахалам мут натисинга арлибин. Он на тахатан биги бо. Тохтя хай улепит намно хинратта. Гем кулепит он на Олон кыйынан үлэпит 12 жылдан кебипит. Онна такан онна бүгүндерге элбах доктор олон котуунан кепсендер, олон колу истэхин. Бүгүн чопчулан айтканы бүгүн эбиттен кеһе 4 жастан декада олон котун арылыгы болар. Онны мекет тарбыт белем жабыт. Кеһе же Майар история Россиян музейге болуктах. Анан кимин тирегир кем бу үрлө харлыгын көрөн багарар бу Россия моя история түмөлгө тиген нада ди. Аха. Антан аны бу эрелгит кирере полакка кине быйыл эми бүлөйнө сыла болар ди. Ул тоона кепсе. Эрелле төрттөн бите тынча 912 жылдан лата быйыл бехи чордун сас бутун толугут. Когда третий митейден профсоюз добрыхан ихнен Сима Петровна, бігей руководитель бұта тариян үнкілен бағарар оғылару түмен әрелі ансамблын тарид біда. Олантан жа, күн бүйінгі дейді. Күн бүйінгі дейді. Оны репертуарға кере қанжа, ванна білен бастан әге қолары бұл Олонқоға, Олонқо театрыгар кере еліккетіне бастан аңардас үнкі әті. Антон же билеген бу манны кирбекидин кенде раскада ылыр, тоя, реген болуп көп болот да мен аны билем бар. Аха, бир бастан айтканда бу ансамбл үнкүнөн, де ал үнкүнөн эле бакка Олонко турур биле турурлугунан эме тог жүйөн аны тирлөзүнө представление мекен дөрөр этип. Билин бир ха бу Олонко театрга кирип битигер чепчиге кошута. Тоойдан кер эрел ансамбл уруккаттан Сахан күйтінен, Саха тыынын тұтағыздар болан кереге тұрға ғозеді. Анты біліген сүймәдінен керер түгенге қайдағай қайдыға ғықпынадың ғалар? Бағылағы оғылару әдері түттірі үңірі бұд, жарықты бұд, Сима Петровна бәді Сақалы методикатынан жарыптан үнкілгі келдәртті бейді. Ата бұ, күжік үбілейдәқ сылғытынан себәстен қанынық тоқ тәрәхінлер болар тұралары? Бұл бұл әтінні 13 күнігер аспыт бұл ғаулайы. Олонқы ғаға ұғыр үнкілдәйен кәнсер тәрен аспыт бұд аспыта. Антан шөй байтық әтәңге аспыта бір тоқпыдол болар. Онна үпсін бұл Олонқа декадатарын аллақ, әме оғылыған аллақ күталық көйен спектакеллақ біт. Онна мұға таққамыт шөй байтық оғылыға көнді біп біт. Бәрінтен ғаулесі сақап бәйтін Олонқотынан үнкүйінен көрдірі болар. Онтан, әйге бұл қаған кетбекеді, оны қағаңыздан өліп бөйтінен өлігді? Мен қолабыр үкітігінші оң ғылға әрел ансамблы білбетім, істебетім. Онда ол жек үйінгер кәлемін семе бітір омнаға менің күлі өкпін бағырабын қайындақ дейімін керемін кәпсетен. Ол ғылықтан бүгін мәңгілі үлілігі жоқ. Мен болағына 16 ғылықтан үлілігі кәлбетім. Восточна Сибирска академия культуры бітірәт әрелге кәлбетім. Лата байылы 6 сылым бітенерер. Үлігі әкер бітім әрелге.
Самый бүлек ханы паран самы гэбле таба хабатанар бастын үнкүлях болар ди. Ол анна ханыктара ата талай дегеди. Аян дем бар. Жөйгө аттардан токторун көндүрүп бит. Аян бар. Өтүк тенин күй бар. Сетимин күйте бар. Кылып жиберип калдырып бит. Үнкүлөрдөн мына алгы сүн күйте бар. Сетимин күйте бар. Тэ окурдук онна лакан спектакльдер дагпыт бе? Удагаттар олумар айгырыкке Николай Абрамов алан котунан турулут. Бе ами мастаки эрел улакан спектакль болот. Мастаки спектакль. Үч костюмлар. Мастаки да ай сет дойдуйлу та онтан аллара дойду үстастах үчүн бай спектакль ба. Аны бир күлүү жаңы дин мен багат улагыт багат тоёны латты. Aha, güle biter. Ne kadar az kadar kalmam mı? Aha. Tınlar da oğulun. Aha, tınlar da oğulun en yüksek külü bit. Onda... Bebit Allah'a bit. Ağukay ga Allah'a bit. Ünkülen Allah'a bit. Tendik. Tayukka incirktan bit. Bakoy dağ bulak bit. Aha, anı ki çoğun kel... Anı manna anı ıskı kelen alana alok bulak bit. Anı kut. Сэ же бригин вораскыта мил лохан репетициятан раскыта быс булан кэлбеки поло бригин жагытатын чи батык астын бу юрила харылды. Оннатон багала голор аяха тиген дин эрел кеңиригер хангыргар багарабын. Кэлбеки тигер мактал ден кылгыз токто бул антан эмеге сөк кет. Үмүт үтө күнүнөн сите көркүндү креативдер бизге карда болуктун эге эге бери берин сите таарытын көрөлөрөгөт. Эскүдүн эхеха айтыла кайып болакытна биги WhatsApp номер бидигер үтө хатын сөп агыз 94299 сүрбө 2612 номерге аяганан биги WhatsApp номер бит үлөлөр. Намнотан жыппын бирин эхе бар ол курдук биге хаманна Марианна Третьякова келен олорор кини түт ого күнкүбей ийеде болар. Өтө күннөн. Өтө күннөн. Тоханун настроение кайдай? Настроение начигай, тача краткым не бейт, не? Краткта. Сеп, ага. Бүгін кеп сирбит олыс әлбәр жаластан бұлантын саха кейтін серінін бәйған біргіндер, қантан қанды құлыстан дүрді әқіні, Мен бәйім тұспынан кеп сәйтақ мені, мен ұл иеті болыбын, түйет ағылақпын, Инике оғыларым 13, 10, 10-на ағыз састақтар. 10-на бұл ағыз сыл болын баран, қырычан кейбетен оғылын нұғыт, аға, мұн нұғыт бөті. Білген мен мұнық пауқуды оғыларым бұлайды. Онтан библиотека, өлі лебен көріт библиотека тігір. 10-на бұлырын жет ұттан келбеппет, кет әстәк тас жет ұттып бұт. Жевитен болана кет ғынча хүлбе ғылаққа Дальневосточный ипотека кәлбеттеде. Олынна ровна түвәхәмет, беге оны өрі көті олынна тоқ заявка өремет, барда хөп түвәхән, жевит оны тұтан хағылым мұта атыржағы егер. Онна оннық тұтылан бұл кет ғынча хүлбе бейір ғыл, сағығыр ремоннан мұта, онна сайын күхін келбеп бітсе. Оны таз же бұлана... Таз же, де? Аха, таз же. Оны хаға әрігер біле, наға маңық мас же еңін тұтталар де. Онтан бұланы таз же бұлана тұтуыта арый адын ең хоғыс әтә, ремонын біле квартираны ремонын ұр күрдік. Оны бәвіт кәргемін күтті, әте жебіт дизайнын, проегін ең бардын кәргемін күтті тұқ күйді апыт, бігі же кәргемін тәр хөп болар күнәді. Қас бірде қоғыд білген ұтыяр қостақ тұспа, бес ұтыяр қостақ жебіт опсая 310 квадраттақ, бастығы әте әте ағуған 5, 2 ағуған 5. Оны жебітін бұланы біле кәңес болуын, сырдық болуын демет дизайнын сырдық өңі талбып бітсе, анығылы маған істенелер дәк бет. Оны істенелерін бұланы біле квартираға ұлақан істені мұнық қадыры туғар дейбе күрдік өстерде. Оны кәбі, оны ұлақ қарай тәкіптен ұрғыдыр бұн, үлейбінен, оны маның ұрабын әбілейбін әп. Ем дағыны құмағының әжетті кірияр, оны оннық біле аяр, тұтар, әйгеға ұлап бұп болымын, мейхамер жүгасы тәк.
Оскалах дьям нами уройдурят, я были ред коллеги, я им барбара. Аннук бара. Оно, олегим была, оно ол аннук пун, хананкелемин. Арай бу истинелер бейн улахан картиналарнан интерьерные картины ген. Аны бэм руйда тахпына ден, да? Ага, бэм иливинен омран тахар тахпына, били илим слаахнан, жүгейе ханы, джевер талисманы устоқпын хэбэбітті, геммін хана бұдым хэп, онна бу туку бағарар бэн, иен мандык қаямын омар бұдым. Колабра бу жидкий акрил ден техниканнан руйдамыд картына. Жидкий ден били олог убағас, онна бэйді. Kutan. Olah nabulane mana ke anal tuh omrohan smes omrohan heb. Mana kelih puvadian bar. Mana akrilovai keras kaler nan tuh hanaun. Kiner hutara ho. Kaler kerau gulak iya ka. Ogot nahatar iya ka. Tuh tangane mana ke borta ho keras kaler. Olehin kas bidi kihi mana borobalan sep. Keras kaler. Olehan ustuga ho. Творчество мағанығар барыта атыланар, материал барыта көрікка бар. Маңның құлақан қолыстарыңын бұл оқытын әп. Құттан маққа ұттан, онтан маңтан информацияны бұлан баран, маңның бар обылан, хағалан деймін күрдік. Бұ маңның ол құттан қайдық өмнері бағарарғынан, бұқартыныларым маңның ярқа ейінім нақтыр Кергеттен де мен оннық оңыр бұдым. Ода істенлерін маған болақты рәде, олиян қадыра біле кеге маңның яркай, жаракан хаос өңіңе бағар бұдым болу де. Оны бұ үші байдық ұрғыдауы күнде, бән құрық маңның өріне әтшін дұ, бән аналы өрдіғақын дұ оқты? Аналы өрағым оқ, ұрғыдан аналы өрағым соқ әрәрі. Ата де әпілім Аға жүгенде. Мен құлара көрім барамын білейм, мен құдағынды көлетін күндік көрім әді. Мені білей кейді әйті қалғанын. Білген құлабыра әйте социальный сетемге маңның жевін қайдағы оңыр бұппың, кергеппен, көрдір бүппен, оны жаннар интерьерге әбіттір әп. Әлге әдіқтір ағай. Оны оланы. Мастер класты тоғы ұппақ қыны бейкәлі әкпеді. Менің бағарауын дейтілерді? Дейбіттірі, күркей дағыны қатыналардан хағыламыд бұрыбылан көрек бұтын бағарау бұт дейбіттірі. Бұ анықлы техника бұлады. Оны, демін, ол тоқтарым хөбелерінен бұрыбылан көрек қадем бол бұта. Оны білген мастер кластыры ұйтабын. Бұ маңдық живопис, Әмі мәйінде біле ісірақтарыттен рухидон бағалақ ражоннар, аналы өріқтары қоқшын болақты де? Аналы өріға қоқшыннарға с нөләден аттақ мастер-класстар. Құты де, Дөйі түргеннік құрары қолары бүйін бүгін рухидады мұн олы қасындығар, олы елеқпін бағарар болақ бұна? Бұ бұланы құтан оңырағын жүйтке акрил боланы құлабыра қасындығарлы ұры түйеған тәп. Онтан бұланы әте кестеннен рухидағын қаттынылары білейін кәлінгін рухидағын, оны идеоран жиағар. Бұл жиағар әмейі құлары дөт оғығын күтті. Хен өр кемге оларды оғын деген әрі күтті. Маңның қайдары жоңы күтті жоңы таққарға еға маңның ұстық бол батаға да. Ата, әнеке қыратық ұстықта дағы да әп. Онтан әте мен пөтпешіктерім меген маңның қаян бер біттірі. Оны білейін, оны маңы кәпсі атақына әнен мейін құрық Сүргөвін көтағылдар, күйістер күйіс берілілер. Аңны көбілі, кей қайға атағына, туғара мақтал тұлы хиттағына, қайдары күнатығыр күнат үнек құдық болар де? На, чүгі, аңны көйістер. Оны хамай мияқа көмілігер кейім кергенім болар. Барында құлавыра бұл оғылар бұн көстер кейін ады бұлады. Ол онына дағыны, оны те жебетін оқпытын оңырар бұтығар, барыда кәргенмін күтті. Оны барыдығар мейін мұндық өйән ехер, кене ақы мақтанауын, кене бар болан олық бұл ғылай түйт оғы иеті болан олар ауын. Оны сұқ өбігін, өбілі жылан тәңгенен тұтартан де. Жекерген, маңы кенерін қайдар тәңгін жүрі дейханады олайды, наға білігер бар баққыр әді, оны жа қайдыға дейі қағатан әріпі жа. Антон жүрі лидбер олайына біремені біле әрі аттара өріне қанады де, анығылы тұқа тайм менеджмент деген күрдік. Оны қолабыра қасыр дәді тұра өріне қанады бұлақ. Оны қасыңын күмбер мен
حسن كم تقدان كربن كيها حسن غبر بلانا يس سرن توخترورابن سرقترورابن ها انا جيم ولاتين اوغون كراهن اردنن اول يس لخان زداچون اورن بيهن هاب چون هاي يربن انتن البغه هوريدقنا بلي 5 6 اونق لخان منق بلانا سيلو ترور نقنا بلي بردن تولر موخبن هاب لادي انين بابن منق ханам тиган калыге ها انتن هي هي باغас كي كيان اورار أنا أقول لهم أنهم يقولون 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 دي كيت эти японские рыбы э сәмин китен кровен рыбы кое дина тахта карпы кое эти валаны китайтан кеп битеребесе эти финшуйна нен анан кыртыкына индик 9 балык ройдамы полагана жияга мандык байы долу үчүгэй хүргэн тардыребет нускасы да аны ол өтүнөн эме токуйдан карам барамын мандык Колора байыл булана хаян биге же кергеннен Москва бара жеп итсеп, олонна Москварием ден улхан токка бу балыктардын тынакты көрбүдүм. Аха, устачалар хабына наха интерехине мандык бәйлере индик арасы мындактыр бит. Аха, кемпе көрдөк олок мандык ыллахтар жан багыта мустубу тогорус бүтэ. Аха, ой наха кырыгыбайдар. Антан киремин ол аган көрөм барамын. Кичи ки мандык оңорон хабебитти демин. Эп, оны бу колора фона инен мандык эме золотиста индик Итем я акриловая краска бир көрүнгө, перламутровая краскалары туган мутым үс арас краска хе, анын иник фонга кине олус чөйдүк ярко көстөр. Аны те көрүп билен кардас кистенен хатура болбата гаты е хатура манны. Текстурная пастала. Колбра таккананы. Бу манна ме ите такка кубалака эме текстурная паста. Тирди деп курдук те. Объемный болар. Эти паста ме колбра арксары битсеп, онна списком ген арксар, мындык тонкай, более мындык калын, эн мындык шариктар да, эн бир табар. Белен творческий магынга хартакана мындык выбор нал бах. Аха, онна мастер-класс берин бардын кепсибен, кайдак кисточканы талык кабы, кайдак бассары неген кепсибен, онна красканы ме ханныгы талардан. Колста ме дәвәдеттен арксар агай. Истене кайдак тиергер тие кепсибен. Антаны бу сахалы аны беге панно да хаттыны көрөүчү. Бу боллагына мандык мен бири үрүн көмүс курдук. Келгенлери инде хада бири таңаска көрөүчү макал таңаска. Ага, металлический темир бляшкалар булай. Мир шитья инде курдук. Мир ткани инде курдук. Чөбү кым халага. Эки боллагына мен Светлана Ивановна Поповага, Петровага үйрөнмөтүм. Мен баланы Саха государственный университети бүтөрдөмдү. Та факультет якутской филологии и культуры дина тахсеп, культуролог Юрахтахпин, Антон Ити Юрахпин, Ари Уларатан Барамбилин, библиотека Лилин Блади, Олонна Бесел, Юринерим Тухары, Светлана Ивановна, Мигин, Манник Сахалы, Манник Кучем Тигери, Чаппарах Тигери, Онна Мин дипломный икис, дипломный Юлевер Буллана, Олбок, Омар Бутамсеп, Олонна Манник Арахнай, Юмнери, Хахалы, Спокойной, Манник өмнөрү таларгайын үрөп бите. Ол онтуган хим бир эмне келе турар, аха. Алин бу келин эмне мастер класстар го кылабра. Ханы бине индик дей бир оңорорго, кырыс калыңорорго, хакылы үтүлүк, оны бу маллар ит оңорорго эмне үрөт якын хабабит. Тан кенди кетенди. Аха. Мен өсө көрөмүн дох дивине биле. А маллар ит дегер истенер малын алып бүтүн дивине. Мен оңор бүтүн денесе. Хага жадетим же. Бу маллар ит болана мен размерин болана мандыгыл бүтүмсе. Бу мандык кенеме аныгылы стилле. Оны колабра биле мандык темир иттер бар болот же, печенье иттер. Аха. Ол кене размерин алып бүтүм, оны бу игер Колобра? Ике тесте аңа бит. Ике тесте. Бу манна саптарым хычалар, оны манны кэп. Ачагына индик темир ихит турбат, манны кисте бақы, неген манны кырхывай ихитке турар. Эти кырджик өң жөрілі хиде енген жөй бадыгдан хардынди, оно эн бу эндіне қолору юрақкар көмілес біттірі, онына тон сүбелән бет біттірі дейдінде. Оны білеген Әлбақ үгіз ғыл еді, олыс Әлбақ мастер-класқа, рахнай марафонларға, рахнай проекттарға, рахнай үйрақтарға әжірін өвілер. Оны ән тоқты ханның
Олус сапкакын аллар кийханыбын. Аха, кихи бәйтен илитнен оңрора ордугы чиге. Дэн толкуйтаңын. Уна, бу ровна ол, ровна кына оңрумоқын тэхэппылайды. Бәғаттен киллерін бераған. Бу манна көрәчүт хурибу Третьяковтарга агарда саңа жаға кетбекетінен сүйрікті қалдан берегеттен чәріктейттен. О, чәріктейге, НКО 04, да? Бірге өрімі тұ однокурсница бар, Марианаға ағарда дейді. А, однокурсница бар әйді. Ағарда тен үппіт. Онна қайдақ бұғылақтық бұ мастер-класқа ғұртарыққа хөбі, қанны бары тұқ. Тан еке социальный сетімге Мариана Третьякова деймін. Ол онна ғұры оқытын хөп. Онна еке мастер-класқа ұланы тұғыда ғоқ кәлелер. Ағын бастықы оңырор кейі бұланы білбәп бұлайды. Қайтақ атыларын, қантан тиен, онына сумата түхәп оларын ең білбәт сәп, олығын барта бәлемге кәлер. Онына онлық кәлері кенияқа мен анлық үшіге дейханығын қолыбыра бұ қырасқалар бұ бұланы хенді өтшіғын олақтыр бұлайды. Мен мияқа бұланы әдбәк қырасқа барта атылығынынады. Көмігінен оңырын береген. Олыңығы мек өтбіребін. Кәлін баран бұ маңны қылығы құн хөп, кәлін маңны қартының оңыру құн хөп дейін кепсән беребін. Отша оны кене жә біле оып ұтыран барар. Олым мастер-класқа кәлер тұғыда хуық, оны үкі час егер ұрғыдан бартын хөбіліхән білен баран бәлем қартының олақ барар, оны аңғызқытын жетер оңыруын хөп. Дөхе бағар арызмер дақы. Бұ қолыбыра ән аңғардас ұрғыдуғынду, әуетересі білі құрақшын өзі құрық ебілі байар, еген болар, тігер, еген болар. Ота барадыттан қара-қаратық хатыйбын. Оны де библиотека бар, үләлі жамын бұлана мастер-класстары маңнық тұққы ұстар әдім, видеоға ұстар әдім өтсәп, оны де ұғыққа ән қолыбыра маңнық хақылылары таға ұстан білі канал бұтығар ең тағар бұп бітсе. Джон Әркәйіпті ағай. Ол онына мек ұратық опытыран барамын онлайн мастер-класс әме ұстауын. Қолабыра біле жетіктен маңнық хатаммап болағына де, қырқай оғыла ғиым болағына біреметі хатаммап болағына. Әбітер ұрақ ұлы ұсқаларар болағына ол онлықтарынан әме жарықтанын дейбін. Бұ біліңе ұяға кеге тұғығар болуын хәп. Сәп, онтын, аны те, аны түйет оғылауқын дей, ану кемдер әме кірдіқтердің арасқыда бұ айар өліға ме өмінен рүйдулары болу, ме әлі бағар түліпен оныңыр бағар кесік өтділері болу, оны ентігендер бар болады шығарды. Мен қолыбыра білейін үс оғылауқын бұлайды, онына қыстақпын әп, қыспын әтәбіне бәйім екіс көпіем дейін әп. Мен боланы қолыбыра әбән білеген 301 хастақ. Мен әбәм әп. Кені болағына өдеуін кеніне күттәбілі ұчастыққа барамыт олыра атшыбыт сайын сөйі көрімет. Оны наға жөй маңдық хақалы ұнақтары бәйті әлейтінен кірі атшы. Олық маңдық үйт үкчі оңыран тағар атшы. Онтан ол оны ұчастыққа білі ем меға оңы дұрын ұра атшы. Олық хылғы өрін, ұнақ әлбәк, оны қотыңған, Онтан бұланы бәйбір, бәйім бұланы қызпын күтті білігін әме әте творчество өттігер, қолыбыра квиллин енден техника бәрді мұнық мағына әриенге қарттығынан ұрығын. Ол ұнықтарынан тірегер, оны оригами. Мелкай моторики еме үші бұлады, олығын мен әме мұнық үргетін көтіған беребін, қайғыуын, отчағына кені мұнық оңырон ханаты кейдер. Әндірігіне де, жүй бағады. Антон, әте әме тұқ дейтінде, марын біремені сөпке аттырны дейтінде, түхі нәделіға қолыбырен бұ айыр үләғар түхі бәл біремені бар егіні, өмеже оғылар көр дейді. Ата бұ кәлін ханаң көрдім әп, онына үс күні аныры әйіппінден тұлғыдадым. Нәделі ортатығар, онына үкі өрігілбін қабар әйіппін сәп. Тоғыдақ Икі үс час барамын маңдық жоны үйретекпін сөбәбіт коллективіна. Олының күнабы, оны неделі ұртатығыр индивидуалына ұңырабын. Индивидуалына көп ұлағына маңдық ұлақаны. Көстен олар ұмыт, оны маңдық қадыры бәбәбітен маңдық көпсетемейді оның. Оны рас көте біле үйренетшілергер қарттығынлара табуынағына, оны көрінлер білі өрдіқтеріне ән үссі білі өрін берерім болу, оны нағада шүгей әбіттені еңі қолыра ғана кәдір болады. Бұчын байдық құрибуттар, нағада таланына құрата жарықта құты қолы бұр болыр ғыл еті әбіт, маладжыз, декірген егер нұсқа салуғу,
ستيهيدات سيتيهن كالات الدنيا اللي بترجم ريانا يخا مختنق مغرون كرنجن بيه خمان نجا جنگو ميبارن يجي بير بيت بولقون هاي بولادي ستيهيلاري سيداان استوديا كي تبيت بريغن كالغاز تختولغا وريخ بك Күндік рәтшілер бейд, бері бетін салғы ұйтан хебейд, бияқа аны біреген Алеона Степцова күн чөмчіне үлжітті кәлі кені импровизатор Хомышуд оғы хуяның музыкальнай халай ачыда болар. Өте күннен. Өте күннен. Әні сөйінен қалдығай. Жүге. Так, жа, ән тұқ холуна ақыны. Жа, бұ сәреттін әдді әтір әйіп болаққа, білгенер әйіп болаққа, Саңырыға мен үкедейінші алтта әтті ғылардағы үкеде төқтірен күтті бұдым. Саға төрет үгістерін тұрғырду ден номинация бұдым. Қомысты ғаден ұрыла бұдым. Спиридон шешеген виртуоз қомышшыттылығыр, Мирослав Егоров Матыбығыр. Атақ, оғыр дәқпіттен өнне бұн, бес аспіттен қомысқа өнне бұн. Бәм творческай декіргенге ұлап бұдым. Елі ағағым екке музыканнар. Әме қомысты олар? Хуа қомысты алаттыр. Байонистер. Екен байонистер, оны баяңы өреттер ағат өретім. Оны өреттер әді. Оттан оң хас бар. Қомыс ансамылғыр музыканы скола жарттаны кейіл бітім, оны сколыны бітерек бірділі өремдім. Оны күн бүгінгі дере ән бұл қомыс күнін жән жағынды? Күн бүгінгі дұлтын тұқтур кәмінерді ағадым. Оны білеген бәм үсі қолақ бұн, үсі қолақ бұн күрін опысқа алыры бұн. Оны бұл кейі түрен маран арылылар дейлерді. Оны творчысты бұн, оға хас бұн, төнінер еқпін бағарам бұн, түгі қатыр бұттан хағыламын қомыстанары бұн. Ола тарас кітті көйдәнді көрді қа білген ән оғыларын әме құмыстылдыра болу де? Аға, оғыларым ұлы қаным 13 састақ, ортым ағыз састақ, күрім 11-е. Атак оғыларым ұлы қырыр дәқтіріттен әме құмыстан нюлар, конкурстарғы көтімдіра бұн. Бұл ғайын үйін ұғыққа кітті өппіт құмыстан. Тұн арас тірәңдерге күтінірға түйінеме. Сөп, ұнтын аны бән бұл ұғы ғуянығыр музыкальный қалай ашынан өлелегінде. Оны өме арас күті программа атыр, өме қомыс чаға бар бол бұлады. Қомыс чаға барым бар әрәрі ұлық күрі ұғығы табығыға ұғық. Дегіні бін білі тейхір кемдергелерді, тейхір кемдергер оңнатыр табығыға ұғық, білі тейхі ұғықпылықтан қатан қомыс қоңнаватыр. Негінен тұғыс ұғын ең хастырыттың өрі тәғаты бін, білі сүрін тестері таққы бұдың емедің кәніттен. Ата құлыған жоңға ансамбыл лақпынлі бір. Құлыған жоңға ансамбыл бір жарқтаны әме растыр әңдерге күтті бұд. Сөп, әте растыр әңдер дейтін бұға дұрдағыта әме бір тәр әңге күтті бұдың бір бір аяққа қомыста бұдың дей. Құлы қонуына аққын ең өкепсі? Оттын әте клип ұғылудың идеяда амбастан Біз тапқаттан ғаламыда деққа Төмен Қамағановтен таланнақ бас күліптер бар. Кені үлетін көріммен, сенәріммен біз тапқатын көрі бар бұдым. Оны боланы қомыстақ күз интерегіне бай бронзовы өлелек. Үс үлеті барда бронзаның құтылған тұралар, білейін Москваға тиен тұралар. Оны боланы кергені Оксана Жыркова меға бұғайын әрер. Оны біз тапқа кәніттен маның идеялы ақпыт, проекті ақпыт. Оны клип бұдын қомығынан композиция болын бағыра бұд. Оны ән 10 күн қарақтыр көрі өттен. Оны мен қайдара еспер олық отымайды. Оны бұны қомысқа өрді аға хүджер кемемеді. Қомыс бұнылан ханғыттан, түнінан хүджер кемемеді. Оны жағыразы, ол жүгін режиссер боламыд. Музыка ғақастамыд, жәнек өлі өтті темінеқті қағыламыды. Бұрауына білеген бігі күйі қақырамыдныңы көрді бөйт, өсі істеді үйі қақады.
نتن خاص بدي خمشت بليهم بير السهاي دني هير استطور عمر كه هي سخن نگریب تاگه کی تیبیت که هدیان هنر بلندی آنو تو من دوکوی دور بدن خلورو بیه انگار اینه نودرتا دهم مکرای اینه دهم مکرای اینه انگار انگار دست نه اوستو کمپوزیسور بین تلرالر دی آنن اس خن نگ دهم نه تلاها گنی خن نگال باهان نشونی گونه انتن من بیم آنیور استیل لحن دیگه خاص بیدی خاموش شد همیر بعده آنال آنیور تام نخ پولار بعده آنیور نیمالر دخ پولار آنن موسیقانن آم باستان جریلان آنیا نرتن بیدستره بولن آم من نگه کمپوزیسیم استودیان هلر بار وان هتته هل آن رات چیکارم هلر بوده بود موسیقانه کت جریلان ادبلی آم من نکته من نخته آنیور بنویل اونو تی آن لیگ نن آن تی آنال پتان نخ خموس اینگی من اینجور باتر آن تیسکر که بتوان برانگان آنگار لینه نخسان آنیو آن تی گنی خدا لغنای خدا آن تن لون نجیا پرست تن خشای درگ آنال درکتر بالرمی آنال خسته آنیم آن تن دخانی ما بار خموس کنیورگا ایلیون کیته جنب بار راس نیمانو تو هنان کیرکتن آتو تینی اول آنال جرگه امی درویانه هاتو حالخ وفسه نکام سمتخ کام سراستیر دلر دی. و تینی دیگه نه تو سپا اسکوستو ودی بعده. آن هاتی کننده است بیتیم بله. راس که تو هم بیر واسکنیم کاملا هر بلندی. آن نمی کهی بله بچگانی آن کهی لح کیرم برای خلاهی خودک. آن کرد دخا. آن اسیسکیت نمی لح بارتن. اکن خانگون تو تان طرانگن یعنی. آن چه بعد آن لیگیت من کرهه بعد گناهی خدی نی بارتن هاتیر گیت ولی کرر گر کرهه باید تا کوستو پای ولادی. استپلا. آن تو من آنیا وتم نمنو آدت صل بالا بیست از پتان حالا آنیا پلخ بنا چون چونه دیان انسامبلگا جرتم متم آن تن ساتابل الان یونان هایدن تخصصتم آیر هر دبیر سام تا تخر بلاغر آسپتا بهم ارتخال مت در دخ. سه پنیتی خموس امتحان دین هر دنی. آنی بلیگن خموس ترپیتا خم هنر امتحانی گن دین اکسایت دی. آنی انتو خت هنگنی جه تو قه همای کنی تو حالاگی. خوامس اتتن بلینگی جال خانه بلینگی ورخان که میه همه ایت بگسته ترید اینسترومنت بولر دن لگرگی دیکت معرفن تغذیه دخا خوامس کنیا تا آنها که تو سالی فلسفیه دیکده بو سالی کویار بین قیدا بگرر بنان آنیون بین دوهن تو کبسرینن آنیان تهرر بلندی آنان بلانا خوامس تا خوامس ترکیه واس کویار سناتن سهل نار دین هنوز. من باهاش بهم آنلاین کورس دخپن خم سکویره تر اغلرگا ولخان جنگان باهاش بیر ولخان باید ترامل میچشه میخه کلیان خم سکویرم ده. ولختن رانیوره ده. انتن باهاش باهاین ولچشی نگرفت سکویره تستیم چه باسکوی کارکنن. ایخ خم استام خم سمت دخپت ایخ ورنیم من ویدیویم دیو دیر نه سعی بدم. اینیگنن کجک مختل تلن استم من الوست دل بیم بتو من نکنچه کنم تخت من تن بگرگید. استاد گل بگرگید تان دی. اون تن دی آقا بلینگی آقا دی خلاص برای این بین بیست هست که تن آنیان سغلابتن آن متودی که دادن آتن ابد بولدی. اون تن بلینگی آقا ده جه اولنری بلینگی متودی که خیلی داری. یوردر ایتر یوردر که خواهد. بلینی آقا تن هم بیر ساسانن ساحلان یورد تقه اولنر. آنها اردوکچالان ساحلیت اولنر هنگارش بلانه چی دکلنر تیم. آنها گفته. آنها کلیم آقا بلیگن چه اینترنت هندی میگر جایلخ بولادی. اکسین نوشت اولنر هنگارلر من بهم آقالر بنا له ساحلی ته تیبن چه کرکنی ساحلی کبسه تیبت. اردی بیت تانه نوشل هنگار دخته ساحلی هنگار دیند. آنو بله خاله بود درگان رو یه خد درگان رو تا هر دختر نبودن بله نیمال رو عمر رو چپچیکی کنار گذاشت. آه، ولادت چونه بو هرگون هرگ نیونگ درگانو بعد اتترد اسیسترد تنشودی که دختر نده ولودی. انتون بدیگن خیلی دخ ایرتاتی بیه آنها خاله برای کرد دخ بدیم بیه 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 دیانی اتترد لرسه. انتون بدیگن خیلی دخ اتن اول традиционный ویرتان هم بیر بار نروترلرنان هم بیر ویرته بید دهم تو فولکلوری دلخپن کل هاگ دیگران رنن ایتیسپریده جبن اینکه تین اون تکب نمیهای نرخ معربن اونا
چنورات رئالرگار اولوران، традиционال نیمالرگار اولوران، آنگلی منک نیمالر جریلیان آنیورکا ویرتیون، آنها کمپوزیسیلری انترورم بیرون انسامبلرگا. Анда бу толорулга кирере поллакка, араскада ми үс тох үктелега болуда. Тох. Нар үс блокка, үс үктелгер аралар деп астан жағалағын, оғайга мен нүкте холовра кириде, көтүтү егенде, анда хомызка хайдағай. Үшігей толбут олог істерге, үшігей композиция хайдағы болуқтағай. Онтан химбир инік частарға арары бұд, бұдантан ағалан баран химбир кульминационы кәмінәқ болар, бұғығыр түргетір, онына әме бұданнан бүтін сөп. Оны бұлана білімінің сайдар кәмінәқ болуынады, пик тақ болуынады. Любой композиция. Барта бірер тағамынан бол баққа, бірер частата ол баққа, кәрдік бүйе тақсан. Проект бұдын, клип бұдын оңырға әме үс чағынан үс үліға олығырын оңыр бұд, амбастан ие алғыға. Бәйім ол білі қомыстақ кіз. Ол үліні көрім мен разы хәңәр бідім. Білі қандары бәйбір майғынып бұдым да дек қағып. Оны білі ие алғығы, осынан оғы күстіақ болыр ден ғана кәлбіті. Ол оны бұданлық арыян баран бұйығығыр өбігі ұғықтығын үлетін көндірір үлі тәдімін әқтік барар. Оны бітігігір ұрастыны қас бергедегі Әді әні жәй кәргенге керіп болаққа, қаспидді жәй кәргенге бәдір бұны үгесті ақ болалар де, әні қолабыры беге сақалы ғаңарда ғаты өбіттен әттің, дәйт әттің, әнтін өсі өтуқ бары? Өсі өттін ғамай хүбілен хүджір бұд айылғаға, ең бір оғыны күрір дақтаттан айылғаға сұғыран, сері тұмы тұтыға үйретен, итчілер бүтін ағатан, қас күн айы олар бұд оғып бұдар мақтанан, оның құлатын ұраты бұд. Сәп, жә, айыға мақтаны өмәтем. Тек үрдік нәңші ұстуыны көрдірдің, онда тек үрдік өттің айар аталанын, айар жоғырын өсі дағына халалан, өсі үрдіктен үрдік үптәріге тақса тұндын. Мақтал? Мақтал әйі. Білген кілгіз тоқты бұл, ол кәніттен көсі оқ бүді. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз туғалағы білеққет. Бұрапқын біл, тұтыс, туған, онына қарчығын қалыңатарға, үпкін үксетерге үгіз туғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурник ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идеға сердер әйге берені көрілгізгер. Әңір абыд. Онтан әйге бересерді күнеғі тәрітігер дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға. Жек әрген күні. Олық қорыты көрілігі, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегінден бірге олым. Долғуе күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тәріні көрілгі Беге беребет түбіктүр чағығар кәлді бет, ол күрдік жәм ғылжытар бұн білігіннәрем. Бияға манна Альбина Семеновна Алексеева кәлін олар, кенен көріні ұлығын социальный бәлетекетін салатын салай ачыта болар. Оны Ксения Михайловна Васильева бәджігістіғақ нәхерегін бағалығын сол бұй ачыта. Өте өкінінен. Өте өкінінен. Жә, білігін өттім Өте күнінен күнді өғі әкіран көрәтшілері. Біхігі ғорнай ұлуға тоғыз нәхілікті. Бұл манна нәхілікті қабылы батақ қолыбыра бұл бұстақ құмұрға қабылы батақ нәхіліктен суық. Күн бүгінгі біхігі нәхілік бітігер павеска тұтанлар бүйін үз мобилизованнай бар бұта. Оны тағынан контрактқа оң ол бұт бар. Алтуын үз, бүгінгі алтуын үз бойыттар бұд, бігі үті кестерін толыр ғалжалар. Бұттың күннегі бұланнақ үлебіт бұл тұқтан проблематтан сағыланар. Бүкенелерге қолабыры декергеттергер, олаттар бұттығар, қайдақ намыт күзкемі өйбіл бола бұты етед. Ол күрдік бігі алтыны оң күнігер, сөз бүйінағыз төмердіғ ұрағынан ұлыс бұт бағылыға Қаз бейді декергенге бар бұд декергенге, оту тағыз түхінші бес мәхәкті көмі
дина временна материальный көме анамыта. Бу көме кас бидди ылгатын кырада боллар. Көме булу де эрене бит. Аха маны таһанан биге бойуттар бут оголора бехон бир ого осколага басқа ахыллар. Оны сүйлбе ого детсадка. Ынжалар бу родительская взносстан төрептер басқаланан тураллар. Маны таһанан бит бир үлебит кайсқата бу оголор бут сайынгы кемге лагырдан качылдылары болар. Бу манна мен заявка кылган Сосновой борга 16 сунтарга 2 горнайга сүйлбеттен такка билеген заявка кылган олор бут. Тымана таһанын буланнах үле ытылар. Касбиде жекергенигер психологический көмө оңгулар биге республика бут элдаркана касбиде ылга психологический көмө оңгуларын элдир. Бу манна психологическая кейін эхнен тәрелен қазбейді ұлға психологическая өптің көмелер оңғылалар. Сөп, әте лағырдарынан қатшылалар дейдіңде, әне ұла туғы қанық документ наданы? Тенне ұлаған әлбәк документ оғы, бұл манна қолабыра барыда бір базы данны құрдық бар, бұл манна ұлағына оғы личней делалары, оғына төрепіттер личный документ работалар. Анда ти психологический көмө эми бар деген харды кетти, мына улана кайдак төрөпүн өңөдү, эбетер бәлер мына керемдерду кайдагы. Эти немене темди. Үтө күнүнөн ата бердистехне хилегиттен опсая отут кеге эде баста комурга бар бита. Эне ата беги жаалта хүрүн сылбыт. Бу комурга бар бы жаннар бут. Жекергеттерин кытары үлени ытабыт ол курдук балагынын хүрбагыс күнүгер беге нехлекпи баалыга Алексей Григорьевич Аркунов бары жекергеттери ыңыран көрсүйөңөр бута. Онно жекергеттер бититтен этикир бите беге бу мындык бийдере болбакка кастада көрсөрбүп болот деп эннегинен неделе көтө-көтө бит бу иелери кергеттерин кытары көрсүйү тербит. Мына психологический центр кийин психологторун кытта атын кинери кытта муньяммыт вебсайты терээхин курдуг ытабыт. Атын неформальный обстановкалар негинен мына кылбыра кайдак уалыктар кайдак жалларын бээбээлерин истерерди халлар кайдак условияалар олорун кепсилер туугар агаттары көрсүбүттерин этиңелилер анан биетүбүтүн анан көрөмү көмөң оробут. Анан психологтор бут психологическая разгрузка сыллах раз атом занятиялар ыталар ары биле стресстерин тахарар кылтан упражнение эти массажные креслага эмек атом оскута терэхинер ыталар. Аны да барда тем аны бэйдэ офлайн ди бэйдэ кэлэ ага бихи олок мандык ага бэйдэрин кытары муста мустан көрсөтөбүт, перекурсторлорун көрсөтөбүт. Арыт жаалтабыт жетигер, арыт психологический центр бәдин жетигер көрсөтөбүт. Улар да жабыт кайдак, кандай кемге кайда удобный боларынан демит булатыбыт. Атып маңды көрсөйү нахан адалак дегенибин. Эти ататы жекергеттер бит бәлери эмиет мактаналлар. Бу маңды көрсөмөт бир кагалгалак жандар биле ханабыт нетине бит биле калгабытын үлесте биттенер мактаналар сананы этинген төнеме хамы биле тын вопрос була ди хорор ки бетигер биле туйулла хаджар ди ону ону колоро баран кепсетер сир бара чүгөй ди кычыктаганы кычыктаган тагара каттары көрсөнөр олор колбора инники бу оголорун биле көрүүтүн истейтин да болдуун же опсай бытовой ти үлетин иккен теңе үлестен алар бут боллактарына билеин кергеттере хоготокка алаңдар ырахаттары көрсөбүт дилер биле үлебитигер успидыр бытыгерин эрейдеах женетелилер анта бихет түбүтүттен көмөнө тарабип боллакка жаалтаттан касбиди жекергенге ону тыгынча бербиппит ону таханан автобуска бөхөлөгө хигер хажар автобуска боско проезд баник таакпыт онно боско хууну уанна прачканы эме туганыктарын өптен культурный мероприятие ону таханан ити культурный мероприятиялар бытыгер бихика жаалта хинен сынялан кине кирер краеведческий музейдаакпыт уанна
спортивный тәрәхендәре мегітар агентствалы ақпыт. Бұл манна қолбыр екендер босқы хаджықтарын сөп. Онда та волонтерскай қамсағын хамай бір сүрін үләйік болар. Хоқтық қалан сахан, ауыл сөттігер наға қалғалар көрістіл. Өтін қалғалар көрсіпәтіндерден ұтары барамыз волонтердар бұт көмілі өлілер. Мұна өтін бәлетен әтірі өйпылдақпытына Әрджан коллективті ақтарелттілер. Әрес, ЖКХ, ғауыз әнтірлес, Лесқос, бағарны час, ең көрдік тәрелттілер. Масылан берінлер, мұсылы тұғырыме бігі бәбі тәрелттілер біт Әрджан нұры таққанылан. Әнік волонтерскай қамсағынары оңырдылар. Әнік әбілі. Ол ұсқа же іста сөйлеті ұсынбақ болады. Бір ол бұт, құлбыра ғаз келдірінен бар бұтығар, әміске бағайы бұ атапленя келдірінен үлі тоқтан қал бұтығар. Абрашайсы ғына де бұттыра. Негінен ғазы бай көте ол ұлар бұтығар қатшы бұт қоқ болан қалды ден. Әппеттерігер бігі нәхілікпе депутаттары күттіғаннар, көте олылан беріннер, құлбыра бұ ғаз керетін түргететін ағайық қонық егер бағарылды бұта. Оны тәхім бір білін әхеленіға малынан, салынан, көмілігін бағарар жан бар болады. Әтеніне болғана туақ әпшестеріне фонд тәрілі біте, ұлыс бұд егер, маңна екі әпшестеріне фонды бар. Бері болғана ғорнай ұлығын бітерен себетін әхенен фонд тәрілі біте, маңна қас бейді ұлыс бұд тәрілтелергер, учрежденияларгар ыңғыры ғұрыптары ұқталау тұғы кейірбіт үп, еменіне бұл беге халдаттар бұтығар, қарада болар көме бұл бұта, тонбарларғар ұталы олары бұт, күн бүгінгі әділіп көме бұт беге кейірі тұрар. Оның өсі бір фонда бұт, әпшестивіне совет егінен әме фонда тәрілден әме көме барар. Оның маңна тұн түгенінен туғанан мақталтыларын әтек бүтін бағыр бәбіт дойдулақ бұтығар Василий Николаевқа кені амбастықынан жай бұ ұңырыны өйен, өйден сүйіс түйінші ұғатшынан фондаға көмілігін күр соңы жар оңылаттар бұтығар барларға көмі бар бұта. Мұны тағанын өсі фондаға 200 түйіншіні аңырдыс бәті қолыбыры 500 түйіншіні фондаға қаян көміті нағалуған. Бейімандық үтшеттардақ бұтыттан олыс кен тұтты бұт. Оның тұн көмелер күмбігін әңірілі бары тұралар, иннекі көме бүт қолыбыра бәтірі Украина территориялары баралық болақтарына көме бүт реалінің қайдары барарын білері де біт қолыбыра дәжі ғырықтор білік әргеттері баранлар көрсен келбіттері, оның қолыбыра бейге байы комплект қолыбыра қырықыйды болар көмеға үлде бараларығар, таңа сап, ағынан дөйілен қайдары көмелі әреті біт. Оның тұн ол көме бүткенлерге тұн бүйіз қық берер демет тұн әрене біт, өре біт, долгүйе бұд. Атады декер кәттір бүтін күтті көрсөр бүтігер әтенелдер әті, бігі олаттар бұд, олаттар дейін климаты атының, түйінгі төртімнің, нағатылақ, ғыластаңыз қана дейі бүтген. Бігі әті жақталар әпшесіне түмсөйлері мұстамыд, олаттар дейін ағырыйдылар, еген оны қайдары күйіз көме болу қайын тұғығына бұды дейін хөбелі әм барамыд. Иті ғылас таңыз болдың дейін, флис таңыздан жилет, оны балықылава деге қайын хөбелі сөппет. Маңына төхе материал барарын ағынан ғуаттатан мағығынтан етлас бұттыр, сүйіз 12 түхінші бол бұта, күш жөт бер біттірі. Оны ұлыс бұл таңас бұтын ұлан әтіне бір күн өттен, әтіне 14 күн өрлі үккені дейлі ұстата бігі жақталар бұд. Бұл опсайы сөз сәтті 16 жылеті сөз жүрін стука балықылаваны тектілер. Маңнаты бір опсай базын оңыр бұп бұд. Ол күрдік кейін херге тұрар бәтірәнер әбеттерін делергер опсай мұстарға ұдобнай болдың ден оны бағар бұп бұд. Бәтірән әбетін халай атшыта, Любов Романна Пахомова қаты чөйбәді көбілінен үйлән сағылан тәрейбіті. Кені бәді та профессионалны естенен боларын бұғытынан қатшысты бұдың ең барыдың контролдан, күнжік бары естенегінерген үшеді білеттер болан, олару привлекайдан. Бұ акция бұд қылғас кәмегер түрген байдық бұ таңыстар бұд дегелі біттері. Маңна бі
школа, эти центр дополнительного образования, технология чуталлары кыттыган. Вот инстенегнер, он элэрэ багалах чоннор ийэлэр битэмэнэ баалар эте. Машиналарын туппутнан келеннер икини делес тута нэк швейнэ сыйх курдук. Бэта кыркы швейнэ сыйх тэрэлли бите. Оно бу таңаспытын манна Жокускай коракка эти центр сбора помощь агалан туттар бэппыт. Халлаттар түмсүйлерин, эти ийэлэрин түмсүйлэрэ барди, Мария Емельянова. Кине улустахман барда уапсай болын дирин, оно истэммит агаламмыт туттар бэппыт. Оно бэхэгэ сыккыс литературны түмсүйден түмсүйлэх бит, олор оғылору кытта мустаннар халлаттарга письмо салдату ден аксиялан, хақылы тылынан сурук хурибыттара, олы суруктарын бэхэгэ біле комплекттар бұдыру қоталамыз. Селетчіктер көбіпті. Селетчіктер бұдыру қоталамыз. Онытын бұл госпитальгі ғытты бұд дебіттірі, бұл қанна біле байынна частыр запрос берелері бітті, бігі маңды Канадия бітті, оның көрінер бәлір упаковкалан ғытты бұд дебіттірі. Сөйіп, онтады, аны қайда қабаннақ біле көрді хүйлер бар болыры қолыра сахан дейді бейт, мұз дейді бейт, өсі өнтін атын өсі? Отан етіне өксін білі хоғыта қалбы боланар еті де істасыл өтігер ордық қайылдар, оны боланы тұн білінгі кәмін тұн әрі өлейін боланы, әріге әмбер бағыры әчейі бар болуын сөп, әдіне боланы қолыра бейге одынуттан төріптіғ госпиталь гатар, госпиталь операцияланан, әдінде болғаны бігі нәлігін олық доктора, общественный совет, мұстаммыт аға тұғы көмі қарчы акция ұрымыт, бұманна нәліктері концерт тәрендер, күн кейті көмішкес, айы кейті ғынығы стендер, көмі акция қайам бұдыттын көмі ұрмып бұд. Альбина Семеновна, онна Ксения Михайловна еха мақтаныңын барауын, күнгіт әйтейліқтек астын. Деген бігі манан береуден түмікті бүт, кәлі рефидерге көтсеуқа дере, құруғы бігінен берге болын ден үңгірабыды.